Nilton Gusmão hatete, projetu konstrusaun estádiu foun Tasi Tolu Dili seidauk iha desizaun kona-ba rai. Projetu konstrusaun ba estádiu foun ne'ebé atu harii iha Tasi Tolu, Dili, antes ne'e parte Federasaun Futeból Timor-Leste aprezenta ona iha reuniaun Konsellu Ministru iha loron 5 fulan Juñu liubá. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru autoriza ona Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho Federasaun Futeból Timor-Leste asina memorandu entendimentu atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasi Tolu, Dili ne'e. Maske hetan ona aprovasaun, maibé Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos hateten, kontinuasaun ba projetu konstrusaun estádiu ne'e seidauk konklui faze terminasaun finál, tanba daudaun ne'e parte husi Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku sei halo hela negosiasaun kona-ba rai. Ho Ministériu Planeamentu Estratéjiku Investimentu seidauk to'o iha faze finál, maibé ha'u espera katak iha tempu badak ita bele konklui tiha negosiasaun sira-ne'e para atu bele formaliza ita-nia akordu ruma entre FFTL ho Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku. Tanba ne'e ita ko'alia kona-ba parseria públiku i privadu, iha mós interese governu nian, no mós interese husi Federasaun Futeból Timor-Leste nian, ne'ebé ita sei halo projetu ne'e ho investimentu mista entre FFTL ho governu. Tanba ne'e mak negosiasaun ne'e hala'o ho Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku i ita espera katak iha tempu badak ita bele konklui tiha negosiasaun sira-ne'e hotu, atu nune'e ita bele formaliza ita-nia akordu de kooperasaun ida-ne'e. I se ita bele halo iha tempu badak, até sira husi FIFA no mós AFC hakarak mai asiste asinatura ba akordu entre FFTL ho Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku. Maibé ida-ne'e ha'u seidauk iha serteza bainhira, maibé tempu badak sei iha ona serteza, ha'u sei informa ba jornalista sira hotu sobre ita-nia asinatura de akordu ne'e. Mas nia prosesu iha andamentu, prosesu andamentu. Bazeia ba desizaun Konsellu de Ministru. Agora, se ida fali estádiu Dili nian, munisipál Dili nian, se iha fali desizaun seluk husi ministru, prontu, ida-ne'e kabe ba ministru nia desizaun, nia responsabilidade. Talvés ministru hanoin atu anula fali desizaun Konsellu de Ministru nian. Ida-ne'e ministru mak tenke pronunsia buat ruma. I ami, iha ne'e, sei tuir sá desizaun de'it mak Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura deside. Tuir estimasaun liuhusi Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, estabelesimentu konstrusaun estádiu futeból foun no kampu futsal indoor ne'ebé mak sei harii iha Tasi Tolu ne'e, orsamentu tokon 20, ne'ebé tuir planu sei hahú iha tinan ne'e no sei finaliza iha tinan 2026. David Gonçalves, GMN.